No see vast ei tule kellelegi üllatusena, et Mart Helme ülistab okupatsiooni. Vaat siis oli teadajad, siis investeeriti teedesse, siis investeeriti haiglatesse. Kõik hea, mis on, on tulnud sellest ajast. See tõesti ei ole ilmselt kellelegi üllatus. Muideks raudtee oli olemas ka ennem teist maailmasõda. Venelased võtsid selle üles, seepärast, et see oli vale rööpme laiusega. Praegu me näeme seda, et Ukrainas tegelikult seda raudteed just tänu sellele, et see rööpme laius on venelastega sama, kasutatakse ära. Ja seetõttu kõik investeeringud, mida me peaksime tegema, peaksid olema ka uue rööpme laiusega raudteedesse. Ja neisse tulebki investeerida. Tuleb investeerida meie siis raudteesse, meie ühendustesse Euroopaga, sest see on ka meile julgeoleku mõttes oluline. Nüüd, mis veel tõi Mart Helme välja, et õhutõrje, et me ei tee õhutõrjet. Vaadake, me esimest korda just teeme investeeringud keskmaa õhukaitsesse. Seda ei ole mitte kunagi varem tehtud, seal on olnud üks suur null. Nüüd me tegime need otsused, keskmaa õhukaitse tuleb, tulevad siis vajalikud seadmed selleks, et seda kaitset teha. Kaitsevõime, ega jällegi, et me oleme kõikidest otsustest maha jäänud. Me tegime otsuseid ennem seda, kui sõda algas. Tänu sellele me saime näiteks ja saame siiamaani laskemoona hoopis teiste hindadega kui teised, kes alustasid oma investeeringuid kaitsevõimesse alles pärast seda, kui Venemaa oli Ukrainale kallale läinud. Nii et just vastupidi me oleme teinud need otsuseid õigeaegselt pigem ennem. Nüüd see, et laen, et muidu oleks mingit vahet ei oleks. Vaadake, ka need laenud, mis meil on, ja meil on 23% laenukoormust riigil, ka need laenud ühte selle intressi tõusuga, see intressi kulu, mis riigile tuleb, on 66 miljonit suurem, kui ta oli varasemalt. 66 miljonit suurem, kui see oli. Selle eest saaks teha või osta meditsiinikoptereid näiteks. Nüüd haiglad, just kui ei oleks üldse haiglatesse investeeritud. Teate, härra Helme, mina soovitaksin teil muidugi mööda Eestit käia ringi, et haiglatesse on väga palju investeeritud. Viljandi haigla näiteks, millele me nüüd ka selle kallinemise katteks raha leiame, täiesti uus haigla, Järvamaa, kus investeeringud on tehtud, tehakse veelgi. Selle taaste rahastuga me nägime ette 18 tervishoiuasutusele haigla isolatsioonipalatite loomise. PERH suur haigla järjest rohkem ehitatakse, Kärdla Hiiuma haigla. Neid on väga palju, kuhu on investeeringuid tehtud ka Eesti Vabariigi ajal. Aga lõputuseks ma ütleks veel, et see kriitika, et just kui kõik, et meditsiinikopterid ja võt, kõik on õiged asjad. Miks te ei teinud neid asju, kui te olite valitsuses? Miks te ei teinud? Ise olite siseminister, vastutasite nende asjadest, aga ei teinud. Et selles mõttes tulete siia, eks ole rusikaga vehkima väga jõuliselt, aga siis, kui teil on võimalus teha, siis te ei tee. Vanasti öeldi selle kohta, suuga teeb suure linna, käega ei kärpse pesagi. Aitäh! Aitäh! Nüüd ma saan aru, ma ei tea, kas on protseduuriline või vasturepliik. Mart Helme, palun! Ja aitäh, härra eesistuja. No, Kaja Kallas oskab valetada nagu ikka ja ma ei ole kiitnud nõukogude aega. Ma ütlesin, et tema valitsus ja Reformierakonna valitsus kõikide nende aastate jooksul on armetu administratsioonina elanud koloniaalajastu pärandist. See on kriitika Reformierakonna aadressil, mitte nõukogude perioodi kiitmine. Kui inimene sest aru ei saa, siis on väga kahetsusväärne. Teiseks, teie tõmbasite maha kõik need projektid, mis meie valitsuse ajal algatati. Seal hulgas medikopterid. Te tõmbasite need maha. Me algatasime need. Mitte ei ole nii, et käega ei tee kärbse pesagi. Me algatasime palju rohkem, kui teie olete suutnud isegi maha tõmmata. Mis puutub õhutõrjesse, siis meil oli põhimõtteliselt kokkuleppe selles, et me eraldame selleks 300 miljonit, aga teie Truu Jünger, kaitsejõudude juhataja, ütles, et seda ei ole vaja. Eestil ei ole vaja õhutõrjet ja teie ka algul ütlesite, Kalle Laanet,
käis meil fraktsioonis ja ütles, et meil ei ole seda vaja. Meil on liitlased. Jürgen Ligi on siin saalis korduvalt öelnud, meil ei ole seda vaja. Meil on liitlased. Vaadake, minge nüüd koju. Peske hambad puhtaks, loputage suu veega suu ära. Äkki siis kaob teil see krooniline valetamine ka suust ära. Aitäh! Aitäh! Palun austust. Sellega lõpetan läbirääkimiste vooru.